Classificato Alex. Alex! E el mulo, anche se no sale, bravo. Parché le craniade le dà anche sensa salir.